Maupay nga adlaw, mga supporters han Health, Wealth, and Life Basics. Yana nga adlaw, may-ada kita saging. An ngaran hini ha Tagalog ay saba. Ang name niya sa Tagalog ay saba, sa Waray-Waray, inaldaba. In Waray-Waray, the saba, yung maliliit na matitigas na kahit overripe na matigas pa rin. Yun ang saba sa amin. But in Waray-Waray, we call this inaldaba. According to my research, mas maganda daw an saging nga may batik-batik ngan hiya diri gin-adulterated an iya pagkahinog, meaning nahinog hiya ha puno. So, look for saging nga spotted or may batik-batik, kay accordingly, asya lugod kuno ito an hataas an nutrients. Ini hiya, mas maupay daw nga kaunon mo hin diri niluto. Mas maupay hiya para han aton kasingkasing, potassium, hataas hiya hin vitamin B complex an saging. Contrary han aton nababaroan nga magko-constipate ka or matig-a an imo pagbawas, actually, an maupay kuno nga pagkaon han saging aada hiton aga. San-o ka kumaon han imo full meal or 1 hour before ka kumaon or 1 hour after ka kumaon. Para an imo absorption han imo potassium mas maupay. Pagkagab-i, kapaya an imo kakaunon before ka kumaturog. An B6 also maupay han pagpakaturog ha aton. Sanglit, kon baga, mas maupay mapalit ka hini kontra han mga saging nga latundan or lakatan. Mas maupay ini nga inaldaba kontra han mga gudti nga saging. Salamat han pag-support han akon Health, Wealth, and Life Basics. Uuro-utrohon ko an kinabuhi han tawo, aada ito ha aton pag-take care tikang han kagutiay naton nga diri kita mankaon han mga processed food. Ayaw hito nga mga hotdog, ayaw hito nga mga red meat. So, kontrolado an aton pag-take care han aton mga sugar gihapon. So, anything nga excessive. So, kami, over 60 na kami, nakakaon na gihap kami hin ice cream, hin may-ada mga sugar, kay han mga kabataan pa kami, mindful kami han amon ginkakaon. Health is wealth. Thank you. Skim over, damo tak playlist po kung paano ka makaon hin isakto han mga prutas.